siji.
Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Hurian nahina hulongan di bagasan Yesus Kristus. Tapasada maroha dohot pikirata. Tapuji matuhata marede sia buku ede nomor 706 ayat sada 2 tolu. Marede mahita. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Marolop-olop tu debata maho alesa dok tanoon, edehon hamu mahamu liaon ni guarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna, dok hamu madok debata, tungna sokal doa ka pabahenanmu, binahen ni hinatipul ni gogom, ikon marsobat ho akamusum. Haleluya.
Tuhan di bata para sirohana sumurung didok hatam do ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana tu hasangapon sai parohai mahami asau duk hami tulomo ni roham jalahot hami dihapor seaon nature asa toktong makirim dihaheheon dohot dihasangapon sogot silehonon mutuak kana porsea diho. Amen. Marede mahita. Tangihon hamu mapatik ni debata ima nani enet sian sada Timoteus onom ayat 10 sada songonon marido alayang goho halak ni debata mapurus masiani pariahi mahati goran hadaulaton haporseaon holong ni roha habengeton dohot lapok ni roha ido sahatna rap mahita mangido gogo tu adopan itu hata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik ni. Amen. Tato potima dosa tatu adopan ni debata matang yang mahita ale debata nami namarasi roha jalan abadia ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali hami rotu jolom huilala hami rikot doa siniroham di saluhut hami halak pardosa alani ido ubahen nahu pasarep hami diri nami sadariod di jolom jalahu parhatopot kami tung najot jod do hami manibil sianak kadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu say unang pabali hami siat jolom alani dosa nami aidang dihalomohon roham hamatian niya kapar dosa alai hamu baon ni roha dolomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hagiduhon nami
Dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagogoon nito di porbadia. Asarah tarapul situ turohan nami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga taringo Tuha sesani dosata. Satoki dohu tadi kuno alai papungu-pungu kumaho muse marhite aka asni roha godang tagan di parpiar ni muruku utabunihon bohiku satokin maradupunho alai marhite-hite dengan basa saleleng nileleng na asiakku ninna Jehovah si paluaho hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Tabigi madihita hata ni debata nagabi turpuk epistel di minggu tasadarion iman atar surat di Yohanes 10 mamuka maisian ayat sada sahatro di ayat 10 tajahama marsikat soring di ayat 10 rap mahita majahahon. Tuhan Yesus parmahan nadenggan dohot biru-biruna natutusi tutudo nahudoko Tuhamu manangise nasobongot sian pitu laho tubaran biru-biru nama jakit sian dalan na asing laho bongot panako doi jala pamangus. Ukapon ni si jaga pitu ima ibana jala di bege aka biru-biru suarana jala di jodo aka biru-biruna di goar nabi laho manogi hosa tu balian. Alai dangulo nasida manyutot tunang asing nama porus do nasida midai aidang ditadana sida suara nina asing. Dungi didok Yesus muse matu nasida natutusi tutudo nahudokot Tuhamu ahudo pitu tu biru-birui. Au do pitui paluau do ganop na bongot sian au nalaho bongot jalalaho ruar ma ibana dapotan japalan got nako koi mane nyati jalamano lain ro ido sahatna martua mana tumangion hata ni debata jala no peopsa. Amen. Marede mahita.
dakon ma haporsiao tai songon na hinati dakon hidung atas haporsiao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama parguguna sohatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe sia to di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na berni di pangumon ni Silatus na mate tarpajal do ibana di haupinor silang na tua tubanuator bung ditano na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tutanoo mangumi halak na mangolu dohot na mate au porsia ditodi porbadia jaladong sadahuria na badia huria hato panihalak Kristen akan abadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu do sogot daging ni halak nong mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema korsian punguan ina Kamis.
tabege mati ting namasa di bagasan samingguon. Tabege ma tikting di Minggu 30 April 2023. Bagian parjolo. Guarni Minggu ta saderion ima minggu jubilate marulupulup tu debata ma sadok ale tanoon. Dohot topik minggu manotong do asini rohana. Bagian paduahon tikting nama ragam. Parjolo padidion nama godam. Sadarion minggu tanggal 30 April 2023 di parmingguan pukul 10.04 WIB 10.06 WIB di patu pado ulaun padidion nama godang tu sahalak ima Regina Susento na paduahon maka tidakon hapor seau khusus. Sadarion minggu tanggal 30 April 2023 di ibadah pukul 10.06 WIB di patu pado ulaun maka tidakon hapor seaun tu 10 sada halak na naung mandohoti parsiajaran ima sada Desi Mesari Nainggolan 2 Haroida Eka Santri Papahan tulu Debi Nelly Manurung 4 Rina Sondang Masniani Oktaviani 5 Siti Normaida Sitijak 6 Regina Susento 7 Pela Rosaliana 8 Nani Ayu Sitinjak Sia Nursanti Marpau 10 Marisa Magdalena Pasaribu 10 sada Mangara Tua Joshua Huta Barat. Patuluhon Pabakaran Wik Mamuka sadarion minggu tanggal 30 April 2023 Wik 10.4 Nunga Gabe 2 Wik Ima Wik 10.4 Situa Wikna Situa Boner Hunte Dohot Wik 34 Situa Wikna Situa Marihot Nainggolan Paupaton calon Situa. Mamuka sadarion minggu tanggal 30 April 2023 Nunga dijakon Gabe calon Situa Ima Sada Amata Tulus Hasiholan Samosir Inatai Boru Sipahutar Makubasi di Wik 24 Napaduahon Nyonya Barasa Nurlagina Boru Hasugian Makubasi di Wik 30 sada Saituhat Tama nama masu-masu Pakubasion Nasida. Palimahon Pertangyangan Seksi Perempuan di hari Kamis tanggal 4 Mei 2023 pukul 10 WIB di Patu Pado Pertangyangan Seksi Perempuan HKBP Tangerang Kota maringanan di gereja marhite tiktingon inangido tu saluhut punguan ina Kamis ina Maria ina Hana dohot sude perempuan sian ganwek asamat dohoti pertangyangani nama kubasi di pertangyangani ima perempuan sian wek 20 sada kur punguan ina Kamis jalan napatupa konsumsi ima sian wek pitu wek walu dohot wek sia paunopon pertangyangan seksi ama di hari Kamis tanggal 4 Mei 2023 pukul 10.30 di Patu Pado Pertangyangan Seksi Ama HKBP Tangerang Kota maringanan di Soposaroha marhite tiktingon pinangido tu saluhut punguan ama Huria ama Kantata Gloria ama Sola Gracia dohot sude ama sian ganukwek asa maddohoti partangyangani napa pituhon pertangyangan khusus. Di hari Sabtu tanggal 6 Mei 2023 pukul 10 WIB di Patu Pado pertangyangan khusus tu ianakon kalas 6 SD, kalas sia SMP, dohot kalas 12 SLTA manang SMK, nanaing maddohoti ujian akhir sekolah dohot ujian tu perguruan tinggi negeri manang kedinasan sekaligus dohot PA remaja maringanan di gereja.
Pinangido tu sude yanakon nanaing ujian asa madohoti partangangani rap dohot natoras nabi. Pawaluhon kebaktian Padang Sekolah Minggu. Di hari Minggu tanggal 7 Mei 2020 di Patu Pado kebaktian Padang Sekolah Minggu dohot tema semua karena anugerah Tuhan. Naniuluhon di Padita Romaulis Burusiahan maringanan di Kebun Kepik Gunung Sindur Bogor. Ulanon didohoti aka yanakon Sekolah Minggu mulai sian kelas 2 sahatu kelas onom jala parmingguan Sekolah Minggu masohot majo di TKI. Pasiahon pertukaran mimbar. Di hari Minggu tanggal 7 Mei 2020 di Patu Pado pertukaran mimbar Pangulan Nagok Tiki HKBP Distrik 20 Sada Banten. Hobar tusi nama kubasi di permingguan pukul onom wib ima Padita Don Lastaria Simatupang sian HKBP Rajek Asri. Pukul walu ima Padita Don Lastaria Simatupang sian HKBP Rajek Asri. Pukul 10 sada ima Padita Eliar Mukur sian HKBP Kota Bumi. Pukul 10 wib ima Padita Johannes PZ Butar-Butar sian HKBP Lipo Karawaci. Pukul 10.30 ima Padita Kalvin Yosep Opusunggu sian HKBP Serpong. Pasapuluhon Parmingguan Minggu Keluarga. Di hari Minggu tanggal 14 Mei 2020 di Patu Pahuriaodo Parmingguan khusus keluarga di Ganup Parmingguan jala di Patu Pado Papungu Pelion keluarga marhite amplop na disagihon tu Ganup keluarga saminggu andorang so Parmingguani. Laho tu persiapan dana perayaan jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 lalu. Rap sahudulama nasa keluarga jala masohok majolo Parmingguan Sekolah Minggu dohot remaja. Pasapuluh sadahon parheheon ama HKBP sedistrik 20 Sada Banten. Hobar tu program kerja nanaing di Patupa distrik ima parheheon ama HKBP sedistrik 20 Sada Banten di bulan Mei 2020. Di Patupado pertandingan ima parjolo badminton, baduahon, poli, tenis meja, catur, dohot vokal grup. Pinangido tusude ama nihuria HKBP Tangerang Kota na berminat mandohoti uloni. Bu ima pastorato diri tu koordinator ima amang calon situa Ishak BP Siturus. Pasapuluduahon partangyangan week. Jadwal dohot laporan partangyangan week Bu ima tabereng di Tikting. Pasapulutuluhon nasorang di basa-basa tuhat tado. Sada dak dana bawa di keluarga Amata Bronson Purba dohot Inata Lesmana Rosidi Buru Silitonga na di hari Selasa tanggal 10 April 2020 sian wik sada NRJ 171204. Paduahon sada dak dana bawa di keluarga ni Amata Freddy Donald Parningotan Siahan dohot Inata Evarida Buru Sihobing na di hari Rabu tanggal 26 April 2020 sian wik 25 NRJ 110966. Tulu sada dak dana boru di keluarga ni Amata Poltak Tambunan dohot Inata Grace Hana Yuniarta Buru Sirait na di hari Jumat tanggal 20 April 2020 sian wik 30 NRJ 191313. Hipasdo naturasna rap dohot dak danaki. Pasapulopaton ruas napida. Mamuka sadarion Minggu tanggal 30 April 2020
nunga pidda huria be keluarga ni amata Edison Manalu dohot inata Agus Liati buru manulang rap dohot tolu halak dak danak sian wek 10 pitu tu HKBP Rajek Sukatani Resort Kota Bumi Distrik 20 Sada Banten pas 10 limahun piket bulanan di bulan Mei 2020 ima Amang Padita Budianto Silitonga. Pasapulonopon ucapan selamat. Padita Resort Parhalado dohot sude ruas ni huria pasaton. Selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan tu sude ruas ni huria namar ulang tahun di bagasan mingguan. Anggiatma gajang umur hipas pamatang jala tugu hapor seau di bagasa Tuhani. Paduahon tusude akar ruas dari bagasan parsahiton anggiat ma dileho tuata hahi pason songoni matik ting di minggu tasadarion molo adong akan nahurang takas di panurato dohot pajahon boy do di patakas tu parhalado di wek tabi manang tu sekretariat nigarijata di tiki jam kerja sai di pasu-pasu tuata ma pakobose ni huriata jala di pasu-pasu manang dohot parhalado dohot ruas nalau patu bahon akka ulau di huria bahen sangap di goarni tuhata horas. Tabegema korpujian sian punguan ama kantata gloria.
Tapuji matu hatas ya buku ede nomor 10 alu laos tapasahat ma peleata sada A sada B marede maita. Go to
Mauliate ma Tuhan disombahon na sa rohanami tuado pammu na badiay. Asin roham pataru hami marhahi pason, boy mamuji marsomba tuado pammu na badiay. Di tonga-tonga ni parmingguan nami di ombason di bagas joromon. Dohot akkadongan nami di dia penaboy beribadah rap dohot tami. Atong Tuhan, neng mabawar mahatam tu tonga-tonga nami. Alani i pakulingi mahami ganup marsada-sada. Ay nunga huparade hami rohanami. Marhite Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amen. Horas madihita saluhut na. Hurian itu hatta na dihaholong itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Baik na punguhita di bagas joro nitu hatta di obason. Nang akka amanami inanami luhut na hita na boy mangihutton parmingguan di obason. Marsaur mahita marhite hata ni debata di minggu jubilate di hita di ombason. Imanatar surat di pasalmen bindu 100 ayat sada saha tu ayat 5 hujah hamadihita songonon ma didok hatana. Tikting mandokon mamuji Jehovah. Olopon ma Jehovah ale sandok tanoon. Oloy hamu ma Jehovah marhite-hite las niroha. Robe mahamu tujolona marhite-hite olopolo. Boto hamu maun Jehovah do debata ibana jumadihok kita jala ibana napuna hita bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahanna. Bongoti hamu maakabahalna marhite-hite hamauliateo. Akka alamanna marhite-hite pujian. Mauliate marohamuna tu ibana puji hamuma goarna. Ay pardenggan basa do Jehovah, rodi salileng nileleng na doa sini rohana, jala marsudut-sudut do hasit tonganna. Ido sahat niturpuktai mauliate ma di Jehovah. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Di guari dominggutta di obason ima minggu jubilate namar lapatan marolopolo tu Jehovah ma sandok tanoon na dienet sian pasalmen bindu 60 ayat sada. Di bagasan turpukta di ombason hamu akamanami dohot inanami dipaingot dohita molohudokon dipaingot. Ala memang nunga hasomalan na seringkali na berulang kali bahkan nunga bagian sian parnguluot tadi hak kristenota na mandok kita si ihutton Tuhan ima mangulupon mamuji marlas ni roha diadopan ni debata. Molo dipaingot kita di bagasan turpukta di ombason di minggu jubilate hamu akamanami dohot inanami alaniaha nang petado nakining nunga pengalaman jala nunga ikon bagian sian parton diot tado ganu tiki ganu pari mangulopon marlas niroha dungi musen nakining mandok mauliate tu debata alai boydo ala godang niak ka masalah, godang niak ka pamikirion, godang niak ka pergumulan di bagasan ngulu, maka lupahon nasa sitong na tanggung jawab kewajipatta jalahal na paling perlu na ikon tapasahat tu Jehovah. Ay bodo halak moru mangulopon Jehovah, moru mandok moliate tu Jehovah, moru las nirohana alaniaha umbal gadi bereng akka na disaritahon ibana. Alaniaha umbal ga dibereng arsak ni rohana.
Alanyaha umbalga di bereng ibana pergumulanna ido gabe lau mamuji Tuhan ipe gabe moru bahkan na seharusna na ikon gabe ulaot si ganupari gabe tahalupahon lalap mamikiri akka sidang ulatta ganup mamikiri lalap diakka parlalapan jala terlena alanii. Di beni mulai dokon di hitani minggu jubilate hamuaka manami nanami. Marolo polo tu Jehovah. Mangolopon panarihononna di bagasan ngulutta. Naing diombason toktong di paingot tita jala di paratahon tu bagasan ngulutta hamuaka manami dohot inanami. Buasa hita ikon mangolopon Jehovah. Buasa hita ikon ro mandapoton ibana marhite-hite las niroha. Buasa hita ikon dang macohot mandok mauliate tu debata. Hurian itu hatta diombason didokdo di hita olopok kamu ma Jehovah oloy hamuma ibana jala marlas niroha ma di bagasan ibana. Dipaingo dari son hamuaka manami dohot inanami bahwa molo tapuji Jehovah, molo tapasangap Jehovah, jala ta olopon guwarna nabadiai sebenarnya dang nahurang pujian tuhatay. Dang na kurang akka namamuji pasangapon ibana. Ay nang so tapasangap jala taulopon Jehovah ngamarsangap ibana. Ido. Nang so tadok nang hamulyaon ni guwarnay anggo tuhatay nung ngamarmulia sa lileng ni lileng na. Nang so tay dehon nang guwarna na badiyay alay anggo hamulyaon na hasangapon na nang guwarna na badiyay manoktong do sa lileng ni lileng na. Jadi dang songon colma nang Tuhani molo atar dipuji manang songon na dipatibo ibana gabe adong akka maksud-maksud tersembunyi atau hal-hal lain na diharapon siani. Alayang goro mandapoton Jehovah molo taolopon taoloy di bagasan las niroha dungi musi tapasahat hamolya teotta nang tadok naking songon awal ni jamita nakiningan parbuwe ni akka jolma na mananda pambahenan ni debatadoi ke wajibat tadoi jala ido na tapasahat tu ibana pabawa ise hitaon na tinopa ni debata na pinasu-pasu ni debata na didongani debata jala nasay toktong dilehon akka denggani basana. Aido hita. Nang setadokon nakiningan inganan debata di Banua Kijang di surgo hasonangani inganan namar muliai jala rohita di bagasan ombason pasahaton akka olop-olop ni rohatta dohot las ni rohatta dohot parbuwe ni hamoliatetta tu ibana pabuwa ido parbuetta ido nanaing buanotta tu Jehovah patuduhon na sokal do ibana na luar biasa jala na toktong satia mandongani paruluta. Alaido manginang mulai dokon diombason bongoti hamuma bagasna jala masuk mahamuna marhite-hite las niroha diarahon diombasong ngulut tahape ganup rohi talau mamuji debata manang tubagas joroon di dia pehite neng mamuji ibana ikon neng toktong dionjar las nirohatta sarupa doi boleh deng marminggu hita sadarion hamuaka manginang doh sude hita namar las niroha diombason molonung ngataboto marsogot marminggu aido akahala nang parade dirina ikon adong las niroha disi marsogot marminggu mamongoti bagas ni debata
Hamu kamangina kolas dorohatta alaniaha sonak kita marminggu di inganat tahun. Aido, sonak kita hudul. Nyamak kita di gerejaon. Nang pesipata dong akan berkipas dot akadia kurang sedikit. Ale kotakui do nyaman do hita di tonga-tonga nih gereja tahun. Boy dengan tabegi akka suara. Boy dengan tabegi nak kining akka musik. Boy tabo tabegi nak kining akka korni ina kamis dohot ama kantata. Datung sosonang rohatta nak kingang begi korna duo nate hamuak kamanginang. Aido, nang petadokon alaniaha. Kor yang mereka nyanyikan sangat familiar jala macelas rohatta membege. Dia nuai soalnya kita bisa membege secara live di patuduhon nang di patu bege hotu hita. Itulah si rohatta. Songon ursa Nabi Nuru namauas di aik tabar ninda nakining. Seperti rusa yang rindu akan sungaimu. Songonido pakkalungutot tadi Jehovah umbay na selas rohatta bongot tubagas coroon. Jala muse narido nakining ikot tapunci do debata ala di palua hita jala di lehon nang akka jalan keluar di sudena akka nata alami. Ngayon wain emang tabandik ko nakadongatang marminggu pe maol. Naido pajongjong bagas joro pe maol. Lao pe marminggu mandapot tentu dia neng lao tu gereja maol. Jeko las terohatta boy hita marminggu hamuak kamanginang. Sotung gabi son keadaan terpaksa. Aido. Ai marminggu hamian non. Adong na songonon dohot akahal na dia ikon tabolokot. Alena pasti namangonjar hita romar las ni roha. Lau mamongoti bagas ni debata. Ala taruli hita di gudang akka las ni roha. Bere kita hamuak kamangin apa jupak kita di sonnuaing. Na yakin dalam setiap hari dohot tiap mungkin akka keadaan dang boy hita pajupang. Boy marsaur di son. Boy las rohatta. Boy menak kita. Boy mekel. Boy martangiang. Boy mamuji tuhatai. Tidak ada yang kurang bagi orang yang bersuka cita datang menemui dia. Itu. Jadi kolas drohatta bongot nang tubagas coroy. Alan idokon las ni rohatta pe ala debatado mamasu masuhita. Kesempatan do dilehon debatadi hita boy hita noeng marpungu di son. Partikian nauli doon na pinasaha ni debata. Boy hita patu begehon suaratta. Boy hita sonang manangihon suarana. Jala boy hita manjalo nang akka partikian na nilehon na di hita. Kesempatan di hati hamuak kamanginang. Dilehon di hita umur nagajang. Dilehon kahipason. Dilehon nang di hita las niroha. Alaniaha doi. Karena pemeliharaan Tuhan yang setiap waktu dan setiap saat tidak pernah meninggalkan kita. Di parmahani dohita, songon parmahan nadenggan. Itogu-togu dohita, songon akka biru-biruna. Ido. Molo tadapat nuaing akka nadenggan nauli di ngolutta, nang tadokon doi, na di parmahani debatado nang akka ngolutte. Di patongo tu japalan na lomak. Dibuan nang tuaik na tiyo, jala saleleng nileleng na do pandongan niyon na. Muli bagasan bahasa Indonesia dokon, kasih setianya tetap untuk selama-lamanya. Muli dok kasih setianya dengan nibasana, dengan bahasa ni debata, kasih setia Allah hamua kamanginang dang olo marna sudah jalamanok tong saleleng nileleng na kendati pun saya tidak setia. Kendati pun saya seringkali tidak setia kepadanya. Ale yang godenggan basa kasih setia ni debata manok tong do saleleng ni leleng na. Alani ido sebenarnya molo berbicara hita tentang alasan memuji Tuhan, jala alasan mangulop pun ibana hamuak kamanami dohot inanami.
Boido dang sai ariarita pajojor honi dohot paboa boa honi. Dang sai ariarita dinalao pasahato ni manang tusude manang naisepe paboa Tuhan itu begitu baik. Jala didok dang holan burju di masa hita saunari. Tuhan itu baik sebelum kita, saat kita, bahkan tuaka pinoparta musemar sundut-sundut tuaka nanaingro. Dokon naking dison mar sundut-sundut do hasitongan na. Kebaikannya turun temurut na marlapatan dang mar sangga-sangga dang adong limit waktu alai manok tongdo saleleng ni lelengna. Ido umbahen di bagasan parnguluoton hamuak kamanginang molo soringgas berohatta mamuji Tuhani, molo soringgas be nang rohatta mangului mangolopon dengan basa ni Tuhani, manang na menganggap sepele dia kapamujiot tadi Tuhani, tasukun madirita nang bohado hita dia dopan ni Tuhani. Gari akajolma na mambayin na denggat tuhita nang peotik ikon toktong ingototta jala toktong tadok mauliate. Lan matutuhani nasai toktong mamasu-masu ngulut taon. Nasai toktong marmudu-mudu hita. Alani ido naing sudeta noon diajak marulopolop tuadopan ni debata dihamuak kamanami dohot inanami. Naing sudena nang sandok tanoon di dia pedisisik ni tanoon nuaing naing mandok. Allah itu adalah Allah yang luar biasa, Allah yang penuh dengan segala kebajikan. Jala debata nasai toktong marmudu mamasu-masu parngoluotta arian dohot borngin. Di baheni di minggu jubilate di ombason di hamusa luhut na hamuak kamanami dohot inanan. Lamlas marohatta dinalao manopot tuhatay. Baik di parpungwata secara general bersama-sama di ombason, baik nang di tonga-tonga di jabuta, di kelompok ta di keluargata, baik secara pribadi. Ai ido nata patuduhon ido parbueni hapor seaotta jalasai ido natoktong berengon ni sandok portibion pabua aha na pinatupa ni debata di bagasan ngolutta. Las marohatta say toktong mamuji ibana, las marohatta nang bersemangat nang pe adong akana maol naikon siya dopatta. Alay di bagasan maol ni akaparngoluan ipe. Adong do tuhatta di sinapatudu dalan. Adong do ibana toktong na marmudu hita jala na mandongani parngoluotta. Asasay toktong jubilate marolopolop tu Jehovah ma ale sandok tanoon. Marolopolop tu Jehovah ma ale sandok kuria HKBP Tangerang Kota. Marolopolop tu Jehovah ma sandok akka na makaposi ibana na porsea di ibana akka nang pinaluana jala na tinopana ay say toktong do ibana tama manjalo akapujian jala di ngolutta manjalo dame dohot las niroha nasian tuhatay. Amen. Martangiang mahita. Ido tutuale Tuhan balgani asini roham di ngolu nami ido parbueni olop-olop nami tuho. Balgani panari honom mo di ngolu nami ido parbueni las ni rohanami. Boy sonak kami mamujiho Tuhan ido nang huhalacok kami. Tuhan, toktong molopok kon bagas di rohanami. Pabuwa, naniasyam mudo kami, na toktong diramotiho,
jala biru-biru na pinarmahan. Pasu-pasu sudah huriam Tuhan. Dia kanaboy hami marpungu di bagas coromon. Naboy hami manangihon baritam naulii. Naboy hami dinalao mamuji pasanga pokok. Nang di bagas joroon manang di dia pe hami boy mangihuton. Huingot kami akadongan nami na marsahi Tuhan. Na peyak di bagas di rumah sakit doho diaka pemulihan. Leho mahamalumon na siya ko Tuhan. Diaka na marsak leho ma pangapulion. Diaka Tuhan na mempersiapkan akka pesta las ni rohana. Joluani ma sude nauli doho nadengkan. Diaka ruas ni huriam akka na marsikola leho mahapistaran Tuhan. Diaka na mangalui parkarejoan patudu mahombar tu talenta nasida. Akan amar karejo Tuhan diganup akka ganup aras homa mamasu-masu. Ulaon niya kaamanami inanami dohot akka ruas ni huriami. Ang giat tau sangap di guarmu na badiyay. Akka naong cukup umurna ale Tuhan membentuk rumah tangga. Say patudu ma akka anak dohot boru na mabiyar midaho. Na makaholongiho jala na toktong pajupangommu diaka partikyan na. Diaka ruas ni huriam nang berumah tangga leleng. Alay danga dong dope akayanakon di tonga-tonga na sida. Post rohanami Tuhan. Lehonommu diaka tikina. Aka parpue ni bortian yaka inanami. Alahuboto hami Tuhan. Sian hodo saluhut na nauli dohot na dengkan. Nang disudena program ni huriape, ramoti hami patulutson di bagasan denggan di basam. Nang diaka program di saminggot Tuhan, upasahat kami tuho. Pasu-pasu sude ruas ni huria, nang akka parhalado. Say toktong ngolu nami, gabi pujian, gabi olopolo. Jaladang macohot mandok mauliate di sudena pambahenanmu di parnguluan nami. Mauliate madihuali amang pardenggan basa. Marhite Yesus Kristus Raja ni huriay martangia kami tuho. Amen. Marende mahita nomor 358 ayat sada dohot udutna. Puut mata pasahat, pelean paduahon. Oh
pariata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gicang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutos. Upasaat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi wap na hutsus di jolong. Paso-paso may ijal ramoti asa parhasyak kami pilihanon. Patimbulhon harajaon mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaun songon na di banua ginjang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi untuk panguncunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disondakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakkon Tuhan debata mabohina tuhita jala di pasaurhon madamena tuton ditabe.